Pini helo. Yes. Kok thu dampo. Kok thu dampo van opo. काटने जा रहा है हम लोग। इसको काटने जा रहा है। Lahai le bon supo karong ke dia. Kalang lo. Lahai le bon supo karong. Supo karong. Supo karong. Oh, lagi. Ako kithi kithi. Kopi ha? Paju ni tima lagi. Ingsu dopik lo, lahai helo angsu lo. Bang si, pinangan dulu di bang lo. Kok thu cheng lo. Oh, ha? Kok thu cheng lo. Langli bang, kok thu lo. Lo ya. Lo, kok lo. Lo kok lo. Apok bang ha pri amen ma ke lake tor pusi lo. Tor pri lo. Tor pri lo. Ante pri supo ke chunu ma? Pri tangte bon. Pri lo ke lake. Lahan lo, lahan helo ma pri ko? Oh. Ante ako tor. Amen lo, amen tor lo. Ke. Pri ta. Pri ke ya do ke. Tor do. Ante hala, gate hai ka bonai i, pri ke pri lo. Tingner do, raidang do. Oh. Lahai bang sini nangsot. Ista bak kan long da, jogi di. Ya, hand pen ni ke. Do si di di. Na phat pen pen ha. Okay. Kula puan sunu khai. Sunu. Ti hu na lo bo pu. Hu u di. Chu un di chu ki chu mi ko di la. Chu mi. Lahai pok ketang lo de. Mane ngi han lo. Pok ketang lo de. Ke non thu thu ne. Dah. Lake hem ta dim mi lo laso arvo ke. Arvo he? Oh, aphrang ke phelang, laso ning chu phelang hem lok lo. Laso arvo si chidip si lo. Oh. Laso. Aphrang ke he? Lang ni pik ke, abi abi, no kri kra po. Non ke en bang jalo di. Oh. Non ni ting do ret ke di. Ting. Kelong thai kejum thek ajo ni le hen, okay. Kelang la. Si bang dopik lasi kiri pini to. Hai pisi ke, angsu lahenlo, ding pipik lo. Singhason along pu along si dolo ni. Sono pudam lo ko. Lahenlo. Oh. Bilang ke. Thom, bilang ma. Bilang. Bilang bo. Baju nah deh. Tembok. Nah. Ya. Habit ko. Agam do uli ko lang. Thik lo. Thik lo. Thik do, thik. Thik do dila. Kya kan ila pilok long thik. Lang do. Uju, phik chiruk long. Lang supok lo. Puna paklang tha puna aling na. Hello. Thik hedi. Binai le binai na pilong tu pa dia. Opan le elo. Siri pon pini. Tiang su tarak adi. Nah, opan le elo. Lapu hen, kurang la chetang lo. Lahai ke la non kethu angsupok apri lo. Lahai apri lo. Upen sedang kurse tuang lo. Apri ta bhori bhori ke thelo. Tor lo hala abang ke ho. Tor lo. Ta, te la prisek ma pini abang ke bihek hak ha. Prisek, prising abang ke bihek hak lake. Pen chunu hoda. Hoda. Kechome kelang avelo bo. Kechome ke la tor pen raidang apri. Raidang apri. Oh, la pok soni ve. Oh. La tingner abang ta hoda. Hoda. Te pri ke pangrumpet te son ko-an dolo? Pri ke do, lake prelude pu doji, lake hoton beleng ke he. Oh. I lake prelude pulo, ake binai apri lo. So pen ke prising dopo, prisek dopo, ke tor dopo, lahai ke akethe apri lo. Lake tor abang lo. Tingner abang ke non dak ave ho. Son kep bak apri doji mante. Tingner do. Son kep bak plengrokji ma? Plengji. Plengji di. Lain long pulong son ko-an bak long i. Dak ke tingner pen tenen ve la tor. Tor chok. Oh. Prelude ave, prising ave. Long pulong. Oh, prisek theklongle lang non amat. Ke, pen prelude theklongle lang. Te la athe kechome abang koso pri abang lo? Raidang puta pulo. Oh. Raidang athe kechome abang ke, pen tingner athe kechome. Oh. Athe athe tan tan. Labangso ator abang ke te lake chunu ma? Athe do seta chunu phikda. Oh. Phikda. To, apri lo, lahenlo, lapuson si jirbom jirbompo. Latum ke lason ta ako angthuk vangponbom jalo. Lasonsi angthuk vangponbom titi lo. Lapu sitame tor side lo, lahai nangjirhet lo. Nangjirhet lo. Kejir lahai abang ke mane kachethar tanglo, labang ke apri lo, en melo. Tum kopima ke-enji sitame en melo, use melo. Pen labang ke dak pensi ako non chingjok pon thuphit lo. Ke arong vang thuphit lo, lason lo. Alam abang ke la, akethe jalo ke pita di, lasi dingre la di. Kethe aso ta bat salo. Kejir yang tilo tum ke. Oh, di. Nok kumayat hai. Dingpiklo sopri ke. Lapu-an si san nangkoklo, tong an jir-ulo. Kejoi ke kali, ingsupok ta kecho si chomit pen to. Iya, iya, kali, ini lam le. Dingpiklo, la non san thorpo. Chai. Oh. La dak ko-an chor pensi kechome pu kosonsi kelangpo? Chor mane lake hala chilun. Arvo si langpo. Arvo. Arvo. Athak pak thom, pak ni. Oh. Pak ni pen lote akangduk ke kechome dukpo lasonsi kejuk lo. Te la pak ni pulote kosong den ansi kangduk dukpo? Ya la, hala athak. Oh. He, pak ni, pak thom lo mati. Oh. Lapen pak phli an lote, so dak ke kangduk dukpo. Kalang di. La. Hek na lang ho. La hek na po di. La hek na lang. Lapu-an abang ke chunu lo ma? Lapu-an ke chunu lo. Oh. Anchor pet po. So dak hek na hek po ho. Oh. La hek na lang ha. Nuksak ta re-ong ta heno. Re-ong ta heno di. So, tok itu ke. Re ta heno, re ta heno. Ong ta heno. Lapu-an la di. Oh. Oh, soi lulu de. Okay. Dak kangdup lo. Oh. La ko-an an arta kedo angsupok si chome lo ante la. Lake arta do ta chok, avi ta chok, isi ga chome chunu ke. Kalang ke. Te la arai dang mate apri abang klangrok aphi ke chunu lo bo. Chome, achilun si keneji ke. Achilun lote chome lo di. Chome lo. Oh. Mela angtuvek nangne lo di. Nangne lo. Oh. Angtuvek nangne lo. Ajo na ha. Te laso apri abang ke hoton beleng aphan heno ma? Oh, hoton beleng aphan heno lake. Aphrang la. Kene chair lahai kahui kabonai ke lahai lo. La la di. Oh, aphrang ke chair along kanghum dun haihai aphan lo he. Kanghum po chair kabonai aphrang do mati. Oh. Lasi apri si en lo. Oh, kaprek ason ke pipi si ke-en me lo ante lake. Kaprek ke la ke la-an ve. Oh. Oh, la chair lahai bonai aphan chok. Kaprek kan ajin tak thangra bu me. Oh. Ajin tak leng te di. Leng me di ajin tak bang. Leng me, thangra bu me. Oh. Torang thangra pu he. Oh. Adim dopik lake. Oh. 5, 6 bosor, 10 bosor ta en pame te tor thangra ke din dam lo. Oh. Di, di. Thak-ok pen tun ta chome pik lo lake. Thak-ok pen ta tun me di. Tun me. Bo-ok pen ken hente. Me, bo-ok pen ta me, thak-ok pen ta me. Oh. Tara pen te la chome mu nangle di. Chome mu chome. Non. Ha, phi po. Ha, po han neli charli pen. Pen dak. Chokpet polo. Laso beng nane neli non chiri po ho. Oh, nangli men chethan ta. Neli men Rajesh Kro. Rajesh Kro. Sa nangli ladak pini ingsupok kecho pen chenglok non la tu, kosonsi kecho ma labang ke nangli paklang pon. Ingsupok non thu dam-etlo. Lasi non la pu hek bomlo jok. Hek bom labang ke. Hek bomlo, hen pensi tunpo. Nempo jokpo, ingki jokpo. Tharmit hanso kecham, tharmit kecham toksi jokpo. Dak ingki nempo jokpo. Pen lake hen pen ingsupok ahan lo, chomepiklo lake. Ok ahan ateng lo. Lahai si kenai. Chongsar labang. Lahai ke lang aji. Lang chome, chome aphansi heklo di non. Lang lo, chome, chome lo, lang di. Hen pen lo. Hen pen lo. Hen pen si tun model ke. Son helo ke dik hek ke? Hek lo son helo. Hen pen. Chante kosonsi kephi ma labang nangli pachini thekji ma? Nangpaklang thekji ma? Paklang nang, non phi bomlo. Oh. Phi lo? Oh. Non phi bomlo. Phi bomlo di. Lake mo ingsam te ahu hekpo. Oh. La ta hanso pen, arsun kelok pen tokpo. Lasi ingti nempo pen patitpo, chome-olo la, la ta. Kalang. Lake phi abang ta. Oh. La te pen nempo pen ketum tong chochot poma mate ahan atun melo. Ahan ta tun me, pen la ketok ta chome. Birik long pen ketok ta chome, lapen ahu hek-et pen pu lep pet pet ingti nempo pen tum soi soi ta chomepiklo labang ke. Ang di. To, to.